အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထရန်အန်တာတိန်မန့်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျမတို့ကိုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ဆရာဒီပါရေးသားထောက်ပြထားတဲ့ဖားကန့်ပုံကျဲမှုကိုတတဲဦးလေးတက်စကမ်းမှတိုင်လင်း 3 စီပြုလုပ်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ကြောင်းရေးသားထားတဲ့ဆောင်းပါးလေးကိုတင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဖားကန့်မြို့နယ်တွင်ယမန်နေ့ညကနှုတ်ပညာရှင်များပါဝင်ပြည်သူ၁၀နဲ့ချီသေးဆုံးစေခဲ့သောဘုံကျဲတက္ကမှုကို စကောင်စီတတဲဦးလေတမတိုင်လင်းသုံးစီးကပြုလုပ်ခဲ့တာလို့လေကြောင်းသတင်းချက်လက်တွေဖော်ပြပေးနေတဲ့ရင်းမြစ်များထံမှသိရပါတယ်။ကချင်ပြည်နယ်ဖားကန့်မြို့နယ်တွင်ခရိုင်အေးတပ်မဟာကိုနယ်မြေတွင်ခရိုင်အိုတီထောင်ချင်း66နည်းမြောက်အထိမ်းမှန်နေအကျိုးပွဲပြုလုပ်ပြီးတိသချင်းများဖြင့်ဖျော်ဖြေနေစဉ်ယမန်နေ့အောက်တိုဘာ23ရက်ည7:00ခန်းဝေးကျင်တွင်စစ်ကောင်စီတိုက်ရိုက်တိုင်လင်းသုံးစီးကလာရောက်ဘုံကျဲ
ဒီနေ့ကတော့ဒီကနေ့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 ဒီ
ဒီနေ့ကတော့ဒီနေ့ပဲဖြစ်ပါတယ်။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 ဒီနေ့ကတော့ဒီနေ့ပဲဖြ
ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီနေ့ကိုအချက်လက်များနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြန်လည်ရောက်ရှိခဲ့ကြောင်းအေးအိုင်အချက်လက်များရသိရှိရပါတယ်။ ပါကံမြို့နယ်မှာဒေသခံများကလည်းယမန်နေ့ညတွင်တိုက်လျင်၃ဈေးဖြင့်လာရောက်ပုံကျဲတိုက်ခိုက်ခံရခြင်းဖြစ်ကြောင်းအတည်ပြုပြောကြားထားပါတယ်။စစ်ကောင်စီတပ်ကအော်တိုဘာ၂၃ရက်တွင်အထူးစစ်ဆင်ရေးအဖြစ်တတဝူလေတပ်တွင်ပြင်ဆင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ကြောင်းစစ်ကောင်စီတပ်နှင့်နှီးစပ်သောတည်င်းရင်းမြစ်ချို့ကပြောပါတယ်။စစ်ကောင်စီတပ်တွဲတတဝူလေတပ်စခန်းမှအဓိကအကြောင်းလေတပ်အခြေစိုက်စခန်းတစ်ခု
ဒီကြောင့်စကမ်းမှာတိုက်လင်းများကလိုက်လံတက်ခိုက်လာခြင်းဖြစ်ကြောင်းစစ်တပ်တွင်သတင်းရင်းမြစ်အချို့ကပြောပါရယ်စစ်ကောင်စီတပ်ကလေတပ်အထူးစစ်ဆင်ရေးဇုန်အဖြစ်တဒဲဦးလေတပ်စခန်းမော်ဘီလေတပ်စခန်းနှင့်တောင်ငူလေတပ်စခန်းတို့ကိုယခုလပိုင်းတွင်အသုံးပြုနေပြီးတဒဲဦးလေတပ်စခန်းတွင်ရုရှားလေတပ်မှလေယာဉ်မောင်းအချို့နှင့်စစ်ပင်စရာအချို့ပင်ရောက်ရှိနေကြောင်းစစ်တပ်သတင်းရင်းမြစ်အချို့ကပြ
kachin akana wego daily in pie bonja tapia chimpin, lumudon tapia muni, say as we mugo, may online sit at Julo Nijango yita tapia tawari. Kachin dianado yapwezi piti, kian upwe chosen nimia attainment at you akana jimbaya. Paga muni at winchi juya da kugo, a jamba sigonsi daga yemeni nya shinai, lisa mini at chin winyanui, jet daily in tonsi pie bonja chale pare, a soba bonja mujang, a surogo orali. Kibotama, cooking bowing, Lunge gita the mamia, a suromia, Pidumia susuang, as a jodi zon dogayaware, Yaka candi niare, tabwe pipaje mishiwe, agents of a cana chimba nijin pia, yingedo, a yada pidumia nitaya jira twindo, daily in pin, pick cut the piacendi, kachin diandamia bom, me online usando, a champa sedaga, Lumio don the piamu, julun geni, say as we move julun jin pipare. Granny, Kimbine, Chin, Sakai, Maguidai, Rakhine Bine, Kachimbine Rodwin, Say Pimamope, Pidumiani Tayane Amyado, Sedaka Yaku Puliniadi, Lian Pip Picamumia, Sadai Pilonia, Yin Chinima, Pidumia, Bolumurum, the Piat Chini, Say Azumumia, Julone Jim Pipare, A Chamber Sagansi, Lagango, Sanjidu, Madame Yago, Yasasa, the Piat Champion, Say Azumune, Lumurum, the Piamumiago, Sadai Julone Bare. Gulatamagane, Nanganagaga, Shun Chaba di Malui, Palma Matanime, Mayonline, a jamper sedae, the Piamumiago, Lilu shoot Tangi Nivare, Jimani Yabain sedae, a jamper lien pipiacamuja, De Son Doyado, Kachin Tain da Bidu Nazejo Adre, De Amya Damugo, Mayonline, Sekons of Yane, a jamper sedaga, Pianle Pisayami Pipare, Yasa Yomado, Lumu don't the Piamune, Say as we mumia Julonido, Mayonline, Sekons on it, the deal persists sedago, Nyamami Boma, a beat and pay shaye, Bidumia, Diana Mia Along Bubanui, my Piamine, Dipway win, Dol and Yami da Pipaja, Dai don't ye da Tawari? A Yabe Piamago, you a jessi, Daikai dos Sekonsi, Loyamia, Yetanye, a Miazo ye ubian, Gulanet Nanganagago, and Yuji Tansure Jangule, Sama Shunui Uwe, Mamongale, ye da Tawari? Another name, Masai, Sitaga, Yatamiago, Pimat Tado, Lijan Takamunia, Lizet, Niva Pilo Kega, Bidunia Jotis, Songkea, Lutopian Tavare,
ရပ်ဖက်ပြမကိုရွေကျွေးရှိရှိတိုက်ခိုက်သောအချမ်းဘက်စစ်ကောင်စီလုံရမြအမြန်ဆုံးရတန်းနိုင်ကုလသမဂအပါဝင်နိုင်ငံတကာအတိုင်ဝင်အနေနဲ့ထိရောက်သောအရေးယူဆောင်ရွက်မှုများအမြန်ဆုံးဆောင်ရွက်ကြရန်အမျိုးသားညီညွတ်အစိုးရ ချောက်ဆက်နေမြောက်ကချင်လွတ်လပ်အဖွဲ့ချုပ်KIONနှင့်အထိမ်းအမှတ်ဘွဲ့အချို့တိကိတာပြော်ပြပွဲပြုလုပ်နေစဉ်ယမန်နေ့ညပိုင်းတွင်အချမ်းဘက်စစ်ကောင်စီကဂျယ်လီများဖြင့်ပုံကျဲတိုက်ခိုက်မှုခီးရာကချင်အနုပညာရှင်အချို့နှင့်ပြည်သူအများအပြားထိခိုက်ဒေဆုံးခဲ့မှုနှင့်ပတ်သက်၍အန်ယူဂျီကကြေညာချက်ထုတ်ပြန်ရာထည့်သွင်းတောင်းဆိုခြင်းဖြစ်ပါသည်။အန်ယူဂျီသည်အချမ်းဘက်စစ်ကောင်စီ၏ဆေးရွှ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒေါ်လာတွေကိုတိုက်လျင်ဖြင့်ဘုံကျဲတပ်ဖြတ်ခြင်းဖြင့်လူမျိုးတုံးတပ်ဖြတ်မှုနဲ့ဆေးရသောအရေးယူဆောင်ရွက်မှုများအမြန်ဆုံးဆောင်ရွက်ကြရန်တိုက်တွန်းထားပါတယ်။ထို့အပြင်လူတူလူတန်းစားအဖွဲ့အစည်းတည်တည်အနေဖြင့်လည်းနီလန်ပေါင်းစုံဖြင့်အဆိုပါလှုပ်ရအားစံ့ညံ့ကြောင်းတောင်းဆိုလုံဆောင်မှုများပြုလုပ်ပေးကြရန်အန်ယူဂျီကတိုက်တွန်းပါတယ်။ စစ်တပ်အာဏာသိမ်းချိန်မှာစ၍တိုင်းရင်းသားနယ်မြေများအပါအဝင်မြန်မာနိုင်ငံတဝန်းလုံးတွင်ပြည်သူလူထုကိုပြစ်မှတ်ထားပြီးလေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုအချိန်ပေါင်း240လေးဆယ်နီးပါးပြုလုပ်ခဲ့ပြီးအဆိုပါတိုက်ခိုက်မှုများတွင်အရသာပြည်သူ200ကျော်သေဆုံးခဲ့ရကပြည်သူလူထုနှင့်နေအများပါသာရေးအဆောက်အအုံများလည်းထိခိုက်ပျက်စီးဆုံးရှုံးခဲ့ရကြောင်းအန်ယူဂျီကထုတ်ပြန်ထားပါသည်။ယခုကဲ့သို့ဖာခန့်ဖြစ်စဉ်
ပြည်သူကာကွယ်တပ်တွေကလူတရက်လောက်ရှိတဲ့ဒရုန်းကြီးတွေနဲ့ပါကြဲကြနေတာတွေတကယ်လည်းမြေပြင်မှာဟိုဘက်မှာဒရုန်းကြောင့်ထိခိုက်တာတွေအများကြီးရှိပါတယ်။စကားစလို့လက်နဲ့အင်အားပြည့်စုံတဲ့တပ်ဖွဲ့တောင်မှအဲဒီဖန့်စ်ကိုဒရုန်းလူရှိတဲ့နေရာတိုင်းမထားနိုင်လို့ဒရုန်းနဲ့ကြဲတာနဲ့တင်ဒရုန်းအင်အားရနေချီဆုံးရှုံးပြီးဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့သူတို့ရဲ့အရေးကြီးနေရာတွေကိုဒရုန်းမပ
line tabare. Dabe me, drule, kit the donna yi sipwema, lejanga taikaida bian can yarababe. Federal Wednesday, FFT rolo, a query at tea out that drone sissing a video rego along le mibu jamaba. Palule. Palule soin, lejanga sanesura, timu diniama a tine chayen, timu dinia a dre, a same bibi me, biga mugu ramagagwe naimabu. Ubama, yangoma a tine chatayen, bagugu magagwe naimabu. Drumale, tamay takunone. Mind the town, a cooter town machine, and not on, be do gagway, that do yet drone dango kayarawabe. Tabi tin shao, pioyayin, maniga aloba and shiga. Salongo dewema, kiaiga, liayin de zingo, pichalada, alone dijabi, pibari. Kiaima, she dena, she de, sura, aloma piole, dijamawa. Dabi me, dinilo nia ma machine, and up yodo, dinilo same gonziari piawari. Now the car, ega do sit uzi joke dadano, liyin piro geji luetare boni mimu jamawa. Dabi me, ee male, niazo machine, and up yodo, lejong takamuri, a goodi can yadomabe. Tomorrow, Björgen, Tiga, a Chania Valeso, eh? Tomorrow, a year to a Ganda Neve, Yare, Lejan Gagway, Sanitrigo, Bidu Pesane, Subi, Wayarawa. Niazo, Niara, and Paluma, Paluma, Gava, Pinay, Mam Hope, Thru Tiga, a tomb you met Niari Mabe, a tine chataya mapia pari. Daji Bacomo, Dimbi, Digani, who, Hogani, Dijanai, De Dolo Yare, and Nitam Ho Tago, let the Richas Ilovari. Tomorrow, Lejan Gagway, Seneco, where you name more counts in a Bessari Gusu Bure to remote Dijango, a seaweeded day in Ditentala, Ditaramo, a Miabidu Nale and Anshim Yara Pipare. Dini, Kiai Bama Pietore Epiga. Bidu Goa Yobi Daikaide Loyaba. Daga Yejiwari. Dago Jobi, Lien Bimashibula, Surago Mindoa Jamasolo. A jing up machine Bia de Way, a chain dandi mabe, so be tatare a jang yarigo. Dicha Shinlin Bia Jim Pipare. Sagaza leta ponja takamu adwin, tiga jason keado, kiayu, kiay yashi, jebo piduri adwe, tatu wane ji gwe yaware, kachin duijinu ye. Tamaba gaya diin, nangan piokayare, jamaria pidu chito mendadi, don yet yinuin sakarilo, na jinziari mialone, miasi me matana lao, ngado yet nalon dago ninchi nidabe, ngado yet demini timbu. Okay, bashi. Jishun has been big a jarred to a two-way Jesu din shiwari.
Jamaria Chanelia Nangan Yin a Badade. Say Winsawaya Jong Yamyane, Budraya Wayamago, Dinsabe Doma Pitadre, like him subscribe lobby, a big cable down Sulebiazino. Mingla Shidoni a legal, pine sign and Java de Shin.